19-мӗш ӗмӗрте иккӗмӗш Александр патша земство тата хула реформине ирттернӗ. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне йӗркелесе янӑ. Унтанпа чылай улшӑну пулса иртнӗ. Халӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хӑйсен уявӗ те пур. Ӑна ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта уява кӑшт маларах палӑртрӗҫ. Паян ҫӗршывра 23 пин муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Республикӑра ҫеҫ 300 ытла хӑйтытӑмлӑх органӗ. 21 район, 5 хула округӗ, 284 ял тата 7 хула тӑрӑхӗ. Вӗсен пӗлтерӗшне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗ икӗ ҫул каялла вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ял-хула тӑрӑхӗсен тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре иртнӗ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев обществӑри тӑнӑҫлӑх, аталану муниципалитет ертӳҫисенчен нумай килнине палӑртрӗ. Эсир ҫынсен прависемпе ирӗклӗхне тӳрре кӑларас ӗҫре обществӑра йӗркене сыхласа хӑварассинче те пысӑк витӗм кӳретӗр. Сире ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, халӑхшӑн пурнӑҫлакан ҫӑмӑл мар тата яваплӑ ӗҫре ӑнӑҫусем сунатӑп. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама ҫӑмӑл мар. Сӑлтавӗ – вырӑнти бюджет чухӑн пулни. Пӗтӗм ыйтусемпе чи малтан халӑх, ял халӑхӗ, вот калӑпӑр, вӗсем пыраҫҫӗ ҫак органсем патне. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене туса пама вӗсене укҫа кирлӗ. Ыйтусене татса парас тесе юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ саккунсене улӑштарас пирки калаҫу пырать. Мӗн енчен ӗнтӗ пӗр енни вӑл, вот ҫавне каламалла, чтобы ҫак вырӑнти тытӑмлӑхсен бюджетне укҫа нумайрах кӗртес пирки. Мӗнле-ха унта ҫак укҫа нумайрах кӗртес? Вот ку ӗнтӗ кӑна мӗнле тӑвас ӗнтӗ? Вот налогпа кӗрекен ыйтусене татса памалла. Кашни муниципалитет йӗркеленӗвӗ хӑйне евӗр пӗчӗк патшалӑх. Унӑн хӑйӗн территорийӗ, халӑхӗ, влаҫ органӗ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ял тӑрӑхне, сӑмахран, ултӑ ял кӗрет. Кунта 2800 ҫын пурӑнать. Вӗсем ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ патне тӗрлӗ ыйтупа пыраҫҫӗ. Ялта пурӑнакан специалистсене кил-ҫурт тума пулӑшас енӗпе ӗҫлетпӗр эпир. Тӑватӑ ҫемьене ҫавӑн пек социаллӑ енӗпе укҫа-тенкӗ парса ял тӑрӑхӗн енчен пулӑшрӑмӑр. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗ те япӑх мар ӗҫлет. 2009 ҫулта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗ конкурса хутшӑнса 7 миллион ытла тенке тивӗҫнӗ. Ҫав 7 миллион ытларан эпир ҫул турӑмӑр. Ҫавӑн пекех ремонт ӗҫӗсене турӑмӑр, садик уҫрӑмӑр, ҫӗнӗ садик, 10 вырӑн садикӗ. Ҫавӑн пекех фельдшерски-акушерски ремонт пунктне турӑмӑр. Халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе 2006 ҫулта республикӑра муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашне йӗркеленӗ. Пӗлтӗр унӑн правленине, 5 палатӑн канашне, ревизи комиссине ҫӗнӗрен суйланӑ. Правлени ертӳҫин тилхепине Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова шанса панӑ. Республикӑра ял старостисен институтне те упраса хӑварнӑ. Ку влаҫпа обществӑна тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.